Tayo'y mag-aral magbasa. Pagpapantig ng mga salitang mayroong dalawang pantig. Simulan na natin. Isa, isa, isa. Ilong, ilong, ilong. Ilaw, ilaw, ilaw. Isa, ilong, ilaw. Kidlat, kidlat, kidlat. Kindat, kindat, kindat. Kiko, kiko, kiko. Kidlat, kindat, kiko. Bilog, bilog, bilog. Giba, giba, giba. Bilog, giba. Dila, dila, dila. Diko, diko, diko. Ditse, ditse, ditse. Dila, diko, ditse. Hita, hita, hita. Hilaw, hilaw, hilaw. Hikaw, hikaw, hikaw. Hita, hilaw, hikaw. Ginang, ginang, ginang. Nipa, nipa, nipa. Niyog, niyog, niyog. Ginang, nipa, niyog. Lima, lima, lima. Linta, linta, linta. Limos, limos, limos. Lima, linta, limos. Pito, pito, pito. Pinto, pinto, pinto. Pirma, pirma, pirma. Pito, pinto, pirma. Mahusay mga bata!